Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman daiman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzam isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Hadirin mi dan ayah, kaum muslimin sidang pendengar dakwah yang berbahagia. Marilah saban sari geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana nibak malam nyoe Allah mantong neubri keuseumpatan nyang luar biasa dan keuseuhatan nyang maksimal keupada geutanyoe beusama. Di ateueh nyan mandum beutingat geutanyoe bahwa nikmat nyang neubri lé Allah bék sampai sia-sia, bék sampai salah tapeurgunakan. Dikarenakan keuseumpatan itu hanya datang satu kali. Sigoe sagai neubri keuseumpatan lé Allah untuk taudeb di ateueh rhueng donya nyang fana nyoe. Demikian keuseuhatan. Keuseuhatan juga sigoe neubri lé Allah. Apabila dalam keuseumpatan nyang luar biasa, keuseuhatan nyang cukup maksimal, salah geutanyoe pergunakan, maka nantinya penyesalanlah yang terucap lewat lisan geutanyoe bersama. Maka, taingat, tareunung kembali, mi dan ayah yang berhadir. Sebenarnya untuk apa kita diciptakan? Apa fungsi kehidupan geutanyoe dan kemana tujuan geutanyoe? Atra nyoe mi meutuwah, bék cuma nyang na tajeuet peugah soe nyang peujeuet geutanyoe, Allah. Seumeuntara watée tatanyong soe Allah, hana tateusoe. Demikian keujadian takalon dalam keuhidupan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim manyak-manyak droeneuh nyan ka neutanyong bak ureuëng syik neuh, "Soe Tuhan geutanyoe? Dari pane asai geutanyoe?" Maka ureuëng syik lôn, nyoe kheueh peureulée peurbeukalan ilmu peungeutahuan agama, supaya keutika itanyong lé aneuëk beujeuet tajaweueb, pane asal geutanyoe, soe peujeuet geutanyoe, peue tujuan neupeuudeb geutanyoe di ateueh rhueng donya nyoe. Nyan beujeuet tajaweueb. Maka ureuëng syik lôn tanpa dibeukali oleh ilmu peungeutahuan agama, nyoe dak beurangkaban hanjeuet tajaweueb. Agamalah tuntutan atau tuntunan geutanyoe umat Islam supaya na perbekalan dalam kehidupan, supaya mendapatkan keselamatan baik udeb lam donya sampoe u nanggroe akhirat kelak. Bacut nikmat Allah nyang geutanyoe sia-siakan, maka han akan trok nikmat tersebut untuk yang kedua kali. Apapun. Maka alhamdulillah, mudah-mudahan di kesempatan kali nyoe sedikit geutanyoe mengingat kembali, istimewa that tameudoa tameulakée bak Allah. Mudah-mudahan geutanyoe nyang berhadir bak malam nyoe beuneubukakan pintoe hati oleh Allah. Demikian penyampaian-penyampaian yang mengandung hasanah di dalamnya, beu Allah play dan Allah peuteutab dalam hati pendengar bak malam nyoe, beujeuet keu saboh bahan renungan dan tingkatkan pengamalan dalam kehidupan yang insya Allah berguna di nanggroe akhirat kelak. Amin ya Allah. Salawat ma'assalam sama-sama pula geutanyoe kirimkan kepada sidroe aneuëk manusia yang dikhususkan oleh Allah, diberikan kemuliaan dunia wal akhirah, adalah sosok manusia yang dinanti-nantikan oleh seluruh penduduk langit dan penduduk bumi. Apapun itu, semuanya menantikan kehadiran beliau. Kenapa? Karena hadirnya beliau itu yang merupakan "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Neupeulahé manusia pilihan itu yang menjadi kekasih Allah, mendatangkan rahmat bagi sekalian alam dan menjadi pelita bagi kehidupan manusia pada umumnya, maka patut dan wajar geutanyoe selaku umat droeneuh nyan antusias kecintaan kita untuk memeriahkan, mengingat kembali hari kelahirannya, dan tapeugét acara, tatem kurban harta, kurban péng, pikiran, tenaga, wajar, wajar. Geutanyoe menginginkan syafaat beliau nantinya di yaumil qiyamah. Geutanyoe merindukan sosok yang begitu mencintai umatnya. Inilah sosok yang begitu mulia, Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tameulakée mi bak Allah. Seraya geutanyoe meulakée pun tidak pernah luput daripada ingatan, juga gerak lidah manusia untuk kayém tameuseulaweuet kepada Nabi geutanyoe yang mulia. Maka mi di mana pun geutanyoe berada, leubeh-leubeh ban lheueh geutanyoe peukheun kesibukan dalam tapeugét khanduri, geutanyoe persembahkan itu ikhlas untuk merayakan uroe lahé Nabi yang geutanyoe cintai. Maka kepada umi lôn, droeneuh nyang bak bagian dapu, bagian magun, teungoh neublender kuah, alat neutagun kuah, nyoe basahi lidah dengan berselawat kepada beliau, supaya mengandung akan makna kinerja yang geutanyoe kerjakan itu nantinya tidak sia-sia. Di yaumil qiyamah enteuk akan neuseutôt geutanyoe ulée Nabi mi. Yakinlah, demikian pengorbanan geutanyoe di alam dunia, nantinya Rasulullah pun akan berkorban untuk umatnya. Neuusahakan supaya umatnya tidak terpeleset ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Maka malam nyoe mi tacok keu beureukat acara malam nyoe, tameuseulaweuet tiga sapo keu Nabi, jeuet meunan mi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Alhamdulillah, ummi, setiap salawat yang terucap lewat lisan geutanyoe, nyan na sidroe malaikat neujak peutrok mi, neujak peutrok bak Nabi. Dan nantinya nama kita dan nama orang tua kita itu disebut-sebut oleh Nabi yang mulia. Maka wajar, enteuk di yaumil qiyamah hana payah tapeugah. Watée trok cahaya Nabi di blang padang mahsyar yang kita nanti-nantikan, hana payah tatunyok jaroe, "Nyoe kamoe, ya Rasulullah, dari Meunasah Nibong," hana payah. Ha? Neuturi lé Nabi, akan terpancar cahaya daripada Rasulullah bak tuboh umat neuh. Maka akan neuturi lé Nabi geutanyoe teuh nyang kayém meuseulaweuet keu lôn masa lam donya. Mi nyang meutuah nyang berbahagia. Perjuangan Nabi dalam menyampaikan dakwah itu luar biasa. Hai dakwah geutanyoe uroe nyoe kan ka mangat. Paléng-paléng geutelepon lé panitia, "Teungku, tanggai pulen na kosong?" "Na." "Kamoe dari Meunasah Nibong, peusangan. Neuk lakée teungku simalam ceuramah, gét, insya Allah ka meupeugét tanggai. Tinggai tapreh watée beurangkat, kan? Nyan panitia sibuk kon lé teungku, cukup sibuk. 5 minét sigoe geutelepon. Ilôn hana meuteumé meuéh pih, barô taéh kring tu api. Gurée ka neubeurangkat. Kali tapeugah nyoe ka lam peurjalanan. Gurée hana ka trok, pane trok gohlom tajak pih. Tapi meunoe cit kan, saya salut kepada panitia karena merasa bertanggung jawab di atas tugas yang diembankan oleh masyarakat. Mantap. Mantap. Panitia mantap that. Bunoe bak jalan 18 goe geubel hana lôn beuet lé. Alhamdulillah. Umi, idroeneuh hana peurunoe khém-khém neueu pendakwah Meulayu. Gohlom taék ka ikhém ureuëng, kiban lé ureuëng inoe, geuh han taék eu ureuëng pih. Kon teungku laén droeneuh bak gamba laén hi, nyang ék keunan laén goe. Nyan ék tapeutupat. Karena ideh lagak bacut, inan sering muboh beudak siang malam ka lagak. Ya kan? Ai beudak siang malam meuteumé boh, nyoe musém dakwah nyoe peue mubeudak siang malam meutaéh han tateumé. Maka itanyong lé gob, "Teungku, neumiet padum boh ka teungku?" "Lhée." "Mah hana tamah lé." "Pajan tateumé tamah ka dua jak-jak?" Ya kan? Ai ka tamaklum sajalah. Ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Maka teuingat keu Nabi mi, meuseulaweuet keu Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi umi meutuah nyang berbahagia, maka cintailah para alim ulama. Dan tameudoa tameulakée bak Allah. Ya Allah, neupeulindong ulama kamoe, bil khusus ulama Aceh. Berikan perlindungan khusus, berikan, peukheun beupanyang umu, keberkahan umu, dan beuseuhat sabe. Beusabe dalam kesehatan dan kekuatan kepada alim ulama Aceh. Ya, umumnya kepada ulama nyang na bansigom bumoe Allah Subhanahu Wa Taala. Karena mencintai ulama mi sama kita mencintai Rasulullah. Kita mencintai Rasulullah berarti kita mencintai Allah. Mencintai Allah, insya Allah dakhalal jannah. Ha, tameulakée bak Allah. Maka takzim kemuliaan terutama sekali kepada gurée-gurée kamoe, baik yang terus berjuang di medan dakwah ataupun di balai pengajian untuk mengajarkan anak-anak generasi Aceh, ya, umumnya, khususnya yang na di wilayah geutanyoe, di seputaran Peusangan Matang. Tameulakée bak Allah, gurée-gurée geutanyoe beuistiqamah dalam menjalankan roda ta'lim wa muta'allim, roda belajar mengajar dalam dayah. Jangan pernah bosan, umi meutuah, ya. Terus kita tingkatkan, anak-anak tempatkan di balai-balai pengajian. Mumpung gurée-gurée geutanyoe gohlom merasa bosan, dan tameulakée bék bosan, karena emang tugas geutanyoe tajak beuet untuk mengembangkan akan ilmu pengetahuan agama, beutrok bak rata pelosok penjuru, seluruh penjuru bumi Aceh yang kita cintai. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée geutanyoe yang memegang tampuk pimpinan keagamaan tingkat gampông geutanyoe, yang mulia Teungku Imum. Demikian yang kita muliakan, yang memegang tampuk pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik yang kita muliakan, juga keluarganya. Tameulakée bak Allah, Teungku Imum, Bapak Geuchik, beuneubri kesabaran yang luar biasa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di mana dalam menjalankan roda pemerintahan atau jabatan mereka itu sering menghadapi akan riuk pikuk permasalahan yang na dalam desa. Nah, mudah-mudahan mereka diberikan kesabaran oleh Allah. Karena macam peugeuteueng masyarakat mandum keunan bak ulée, imum dan geuchik. Ya, maka sabe tameudoa. Bék mita-mita masalah ngon perangkat desa, bék mita masalah. Tanyoe masyarakat meunyoe terdapat kekurangan kadang dalam kinerja mereka, datangi, tanyakan kepada mereka. Nyoe pakon meunoe, Teungku? Watée kamoe kalon sang ka kon meunoe, keu sang. Tanyakan. Jadi tidak menimbulkan akan perpecahan. Bék peutimoh permusuhan yang baru. Atra nyang ka na nyoe dak jeuet taleurai, kita hilangkan. Bék na lé. Supaya akan terbentuk kembali rasa persatuan dan kesatuan bangsa yang mulia nyoe. Istimewa bak malam nyoe lôn tuan ucapkan terima kasih dan kita acungkan jempol, kita berikan apresiasi yang luar biasa kepada para pemuda. Para pemuda luar biasa nyoe. Pemuda gampông Meunasah Nibong patut kita acungkan jempol, luar biasa. Lôn salut mi, Bunoe ban trok lôn mi watée Isya, lôn kalon di meunasah aneuk muda punoh i meulasah. Luar biasa. Punoh i meulasah aneuk muda watée seumayang bunoe, seumayang Isya, sampai trok u luwa idong, hai dong-dong roi. Nyoe keukompakan nyang ka neubeuntuk hai para peumuda, luar biasa. Brat hék, hék that tapeugét acara bak lapangan keutimbang tapeugét acara lam meunasah. Ha? Luwah payah tabangun tenda, peunak-peunik tapeugét macam nyoe kan hék mandum nyoe. Bahkan na nyang peugét tenda teungoh cok uroe teungku, han lheueh-lheueh tenda, seusumbayang luho tinggai, nyang keudum hebat. Luar biasa. Nyoe maksud lôn keukompakan nyoe dijaga bukan hanya sampai selesai acara dakwah, kon. Lheueh dakwah nyoe aneuk muda beumeutang bersatu lewat koordinir ketua pemuda, itu terus diarahkan. Para pemuda neuarahkan kepada jalan keagamaan. Contoh, masjid ya, Jumat singoh, aneuk muda beuleubeh ramé bak masjid. Kiban cara sigoe-goe kan neupeukeujot imum syik. Eh? Beuteukeujot imum syik. Padahai aneuk muda lé nyoe. Keu ayo aneuk muda meunasah nibung. Mantong beureukon kok? Ka nyoe hana lé beureukon, nyoe uroe nyoe jinoe. Berarti kali peugah dakwah awak nyoe ka beurubah lah. Aneuk muda ka bersatu nyoe untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dan mereka mengedepankan jiwa dan diri mereka untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe ka mulai peuramé teumpat-teumpat agama. Nah, keuneuk teuh support jantong imum syik. Pajan ka awak nyoe? Ya, kan pasti meunan kan? Neupeugét tiga adun meutuwah. Ya, bersatunya kita itu bukan untuk peugét piasan, untuk tapeuudeb syiar-syiar agama Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang utama. Karena nantinya para pemuda itu menjadi tonggak utama keberhasilan atau pembangunan gampông-gampông geutanyoe ureuëng syik lôn. Ya, nyan dijaga. Lheueh dakwah, demikian teuh persatuan nyoe neupertahankan beumeureumpok ngon maulid yang akan datang, insya Allah. Beumeutang na kokoh persatuan nyoe. Neujaga beugét syedara lôn. Istimewa takzim kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang berhadir. Mudah-mudahan kedatangan geutanyoe bak malam nyoe, setiap ayunan langkah, ya, yang kita langkahkan dari rumoh bunoe, itu diberikan hikmah, rahmah dan taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga trok geutanyoe keunoe mi, beugalak tadeungoe syarahan-syarahan agama. Watée tadeungoe syarahan agama, beugalak. Karena hana meumakna tadeungoe eunteuk, iteubiet, itamong punyueng uneuen, iteubuet punyueng wie. Karena teuingat lôn tuan, yaitu kisah Imam Hasan Al-Basri, ya, rahimahullahu taala. Imam Hasan Al-Basri mi suatu ketika melintas dari pemakaman kuburan umum, neukalon lé Imam Hasan Al-Basri, na sidroe syekh neumat tungkat, sikrop bak jaroe. Neukalon dari kejauhan, syekh bunoe teungoh geukueh kuburan nyang ka lheueh na manyét. Geukueh ubé raya, lagée kulam geukueh. Maka menjadi pusat perhatian oleh Imam Hasan Al-Basri. Maka neupeutoe teuk lé Imam Hasan, sampai trok u dalam keudeh geukueh. Geunonton lé Imam Hasan Al-Basri. Peue teuma geupeulaku. Ternyata umi dan ayah, oleh syekh bunoe geupeusapat lah tangkurak-tangkurak manusia nyang ka brok, nyang ka jeuet keu tangkurak, geupeusapat. Watée geupeusapat nyan geucok saboh-saboh, ngon tungkat nyan geuculok dalam punyueng. Geuculok lam punyueng, tumboh blah noe. Neucok tangkurak nyan neupeupo keudeh. Neucok tangkurak laén. Neuculok lom tungkat. Hai tamong, tikan, hana meutamong pih inong meutheun. Neucok tangkurak neupeupo lom. Saboh teuk neucok lom tangkurak nyan, neuculok ngon tungkat, itamong sikhan. Sikhan itamong meutheun bak utak. Maka neupeumeukleh keunoe, neugusuk, neupeumulia abéh, neubalot lom ngon ija, neuseumiyueb. Itanyong lé Imam Hasan Al-Basri, "Apa gerangan? Peue teuma maksud nyoe lé?" Maka dijelaskan lé Syekh bunoe, tangkurak nyang pertama, watée lôn culok tungkat tumboh blah deh. Nyan hana pat pakék nyan. Kiban phom, nyoe keuh tipe manusia lam donya, Nyang ideungoe agama. Dakwah ideungoe, ceuramah ideungoe, khutubah ideungoe, pengajian majelis taklim ideungoe, tapi seubatas ideungoe, itamong punyueng uneuen, iteubiet punyueng wie, hana manfaat bagi jih, maka sampai trok bak jeuet keu tuleueng, hana pat pakék nyoe, hina nyoe tangkurak nyoe, geuboh. Meuasék-asék ulée Imam Hasan Al-Basri. Geutu'oh tanda, trok bak tangkurak geutu'oh tanda mi. Maka, bagaimana dengan tangkorak yang kedua? Tangkorak yang kedua, watée lôn culok tungkat, hana itamong mubacut, hinoe meutheun. Nyoe pun hana pat pakék. Nyoe tipe manusia lam donya nyang memang iteupeue na dakwah han ijak. Iteupeue na khutubah Jumat di sinan nibi, yaitu pencerahan agama, han item jak. Na pengajian, han item jak. Cit han jeuet deungoe atra bab agama, nyoe model nyoe sampai trok keu tuleueng hana pat pakék. Boh. Meuasék-asék ulée Imam Hasan. Kiban nyang keu lhée? Nyang keu lhée, lôn culok tungkat nyoe meutheun teuntang utak. Nyoe gét that mulia ureuëng. Asai teupeu uroe nyoe Jumat awai hadir bak masjid. Ha, dia mendengarkan nasihat-nasihat. Demikian di majelis taklim. Beuet malam tetap hadir. Galak kepada ilmu pengetahuan agama. Demikian meunyoe teupeue na dakwah. Walau cuaca ada sedikit mendung, tetap geujak galak geudeungoe ceuramah. Óh lheueh nyan, óh watée geudeungoe syarahan, yaitu nasihat-nasihat agama, meutheun teuntang utak. Dan item seumiké pengajaran-pengajaran yang dia dengarkan, lalu dia saring. Ipeugötlah pengamalan dalam kehidupan apa yang telah dia dengar. Inilah manusia yang bermanfaat, sampai trok jeuet keu tuleueng mantong na pat pakék, maka dimuliakan. Nyang meunan neupeugah kisah ureuëng syik lôn. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang berhadir, béklah keu galak-galak tajak mantong, asai kana keuramé, ka lheueh tajak bloe kacang dua boh ka jeuet tajak woe, bék meunan. Nyoe neudeungoe mi pulom pidato meulayeue hana treb-treb. Lôn tuan pun dalam keadaan kurang sehat mi. Terus malam singoh insya Allah di Trienggadeng insya Allah. Desa Peulandok nyoe beuklam, peue? Di Bireuen cit beuklam di peue kheun nyoe, Gampông Cure Barôh. Cure Barôh berarti Tambu, jalan Kubu Lapan. Tapi lôn takjub beuklam ureuëng syik lôn. Ubé nyang ka lôn jak pidato, ubé nyang ka lôn jak. Nyang keuh inan beuklam meuteumé keajaiban nyang luar biasa. Watée taneuk pajoh khanduri teungku, geukheun lé peurangkat gampông, "Gurée, lagée biasa, Gurée." "Oh, insya Allah." Beudôh kamoe ilée meuseulaweuet lhée goe trok keu Nabi Muhammad, barô pajoh khanduri. Lôn kalon gampông laén sang gohlom na, gohlom. Ya kan? Laén paléng-paléng kheun lé panitia, "Engku bismillah, engku bismillah, engku bismillah." Hai meunyoe peue dah na tayue kheun bismillah, itu pun rengkhom keudroe. Ya kan? Ya pih inan ajaib beuklam. Desa Cure Barôh, nyang teuingat lôn. Ureuëng syik meutuah berbahagia. Geutanyoe-geutanyoe nyang ka berhadir bak malam nyoe, peureulée taingat di gami. Taingat-ingat. Kira-kira geutanyoe uroe nyoe tameuudeb ka tateusoe-soe nyang peujeuet nyoe, ilôn nyan mantong mi, bék panyang that. Bék? Kira-kira teuh tameuudeb geutanyoe uroe nyoe mi, padum thon teusapo ka geubri umu lé Allah? Ka tateusoe-soe peujeuet? Lôn tanyong lé bak umi lôn. Umi, neujaweueb sigoe mi beuh. Dari peue jeuet manusia, Umi? Umi. Tanoh. Nyang hinoe? Tanoh. Droeneuh aneuk muda, singoh meunyoe na peureulée keuturonan, na peureulée aneuk, bék lé neumita méuh, méuh pih ka 4 juta ka simayam. Ha? Meuhai méuh 4 juta. Itu tameukawen hawa teuna keuturonan dari tanyoe untuk jipeudong agama tanyoe. Teuma meunyoe ka geupeugah tanyoe jeuet manusia dari tanoh, keupeue tajak boh-boh péng tajak bloe méuh tanyoe? Ata bloe tanoh tambak mantong saboh moto dam, taluki-luki tapeugah keu aneuk, na ka jeuet? Manusia jeuet dari tanoh kon geutanyoe, Nabi Adam. Indatu geutanyoe nèk teuh, nyan dari tanoh. Manusia geutanyoe uroe nyoe dari peue jeuet teuh? Soe nyang jeuet jaweueb? Umi lôn lakée meu'ah. Kon gasa haba. Payah tapeutrang meunan bak bansa lôn, hanjeuet tapeugah haba meunyak ni meu-ulôn tuan hanjeuet. Ha, beungon kalimat syareh deungoe. Jeuet manusia dari ie mani. Nyoe neusimak. Jeuet manusia dari ie mani. Seorang suami bertemu dengan sel telur pada wanita, dengan izin Allah berubah menjadi segumpal darah. Dengan izin Allah berubah menjadi segumpal daging. Dengan izin Allah, umu janin 120 uroe, Allah geupeurintahkan malaikat untuk meniupkan ruh kehidupan pada janin. Dari ie mani jeuet. I dalam kandungan, darah haid ma teuh tapajoh. Nyang keudum hina geutanyoe manusia. Kenapa? Karena jadinya dari ie nyang hina. Ie mani nyang hina mi. Hana yum. Oh, han kupatéh ilôn ie nyan hana yum. Meunyoe han neupatéh, singoh neuboh lam plôk beuôk, neujak mé u pasai mé bloe. Neumé lam plôk kan, neujak u pasai neupeugah, "Bang, neubloe nyoe, Bang." Peue teuma nyan? Bai eu lé ureuëng meukat nyoe sama gét trakée usang. Biasa na ureuëng peubloe bak kée mani gajah. Nyang kon atra gajah, atra lôn. Meunyoe atra kah kupu ku isipak, cok, ipak péng. Hana yum, hana hina. Maka kita perlu membuat kesadaran. Jeuet geutanyoe dari tetesan air mani nyang hina. Jeuet geutanyoe lam kandungan dengan izin Allah. Neupeuudeb geutanyoe lé Allah. Lahé ateueh rhueng donya mi, meusiôn beuneung hana taba bak ma teuh, hana. Kita semuanya terlahir telanjang. Nyoe uroe nyoe mi kana pakaian, kana kehidupan, kana pangkat, kana jabatan. Yang kita sombongkan itu apa? Nyang atra droe nyang toh, saboh mantong neutanyoe, nyang atra droe. Maka man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sibarang kasoe nyang ka itusoe droe, maka akan itusoe Allah. Ummi, tanyoe uroe nyoe mengaku-mengaku sagai lôn, lôn turi Allah. Nabi Allah Ibrahim. Bèk lé lôn tanyong, soe nan ayah Nabi Ibrahim? Beutajam. Ayah Nabi Ibrahim. Aneuk miet, aneuk miet, aneuk lôn, hai nyak, soe nan yah kah? Soe nan yah keuh? Ijih meunan yah nyan itu. Yah Nabi Allah Ibrahim, nyoe cikal bakal nantinya dari keturunan Nabi Allah Ibrahim, turun kepada Nabi Allah Ismail, turun kepada Ishak. Enteuk neujaga, enteuk iteubiet dua boh cabeueng kepada Nabi kita yang mulia. Maka yang pertama tatanyong ilèe, soe nan yah Nabi Ibrahim? Beutajam. Nah, tunyok jaroe. 100 ribèe pih jeuet. Apa ureueng geutanyoe asai péng nunggu barangkaban jeuet. Hana pun neulok bak Google, hai, hai. Kubah HP keudeh, hana payah neulok Google. Ai tanyoe dumpu-dumpu tanyong bak nèk dinan. Takalon mi meutuwah dari syarahan gurèe-gurèe geutanyoe, bahkan Ustadz Abdul Somad pun, Ustadz Adi Hidayat itu sempat menyebutkan bahwa ayah Nabi Allah Ibrahim itu Azar, ya. Kita tidak menyalahkan mereka. Kenapa? Karena kitab-kitab le that meutuléh ayah Nabi Ibrahim Azar. Tapi nyang peureulèe geutanyoe taiktikeuet, nyoe kon Azar. Ayah Nabi Ibrahim kon Azar, ayah. Kon. Lôn tuan kalon dalam kitab tafsir Jami'ul Bayan, meutuléh sinan, hanjeuet ayah Nabi seorang pembuat patung berhala, hanjeuet. Profesi Azar itu sebagai pembuat patung berhala untuk disembahkan kepada kerajaan. Maka Allah Subhanahu wa Taala menjaga bèk keturunan Nabi bèk meuayeb, bèk singoh ikheun lé gob, aneuk menyeru ureueng laén untuk menyembah Allah, sementara ayahnya itu perbuatannya itu mengandung aib, peugöt berhala untuk yue seumah bak gob. Maka nyoe geujaga garis keturunan, nasab para nabi itu dijaga. Soe teungku ayah Nabi Ibrahim? Ayah Nabi Allah Ibrahim, Tarah. Ada ulama yang menyebutkan bahwa Azar nyan adoe yah. Ada yang menyebutkan abang ayah. Tapi yang pasti Azar bukan ayah kandung beliau. Karena ayah Nabi Ibrahim awai nicok pulang lé Allah, maka hak asuh Nabi Ibrahim jatuh kepada Azar. Ha? Maka yang tertulis dalam kitab-kitab Azar. Ureueng syiek yang berbahagia. Nabi Allah Ibrahim dari manyak droeneuh nyan neuteumanyong. Lam ulèe teumanyong, "Soe Tuhan lôn, soe peujeuet lôn?" Maka suatu ketika ureueng syiek lôn neudong Nabi Allah Ibrahim bak jeundela, neukalon buleuen cukup lagak malam uroe. "Nyoe pat Tuhan lôn, buleuen." Neupreh lé Nabi Allah Ibrahim sampai kepada beungoh keuneuk teubiet fajar, buleuen gadôh. Maka meukeusimpulanlah Nabi Allah Ibrahim, "Kon nyoe Tuhan lôn, karena Tuhan itu kekal." Han jeuet gadôh. Beungoh mi iteubiet fajar, iteubiet mata uroe. Ibaca lé ulée Nabi Allah Ibrahim, "Nyang pat Tuhan lôn, peungeuh that cahya nyoe." Neupreh lé Nabi Allah Ibrahim, neupreh sampai kepada seupôt uroe, mata uroe pun tenggelam. Maka meukeusimpulanlah Nabi Allah Ibrahim, "Mata uroe nyoe kon Tuhan lôn, karena Tuhan han mungken gadôh." Ka keuh beudôh Nabi Allah Ibrahim jak tanyong bak ayah, nyang keu Azar bunoe deungoe. "Abu, sebenarnya asal saya ini dari mana? Lôn pane nyoe?" Ya, ini pelajaran ummi ya, droeneuh ureueng inong, ayah, nyoe pelajaran keu geutanyoe. Ini wajib, wajib hukumnya. Wajib ain nyoe. Neutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Abu, lôn dari pane?" "Droeneuh dari yah ngon mak droeneuh." "Man yah ngon mak lôn pane?" "Dari yah ngon mak gobnyan lom." "Yah ngon mak gobnyan lom pane?" "Dari yah ngon mak gobnyan lom." Ini pelajaran. Meuseu teukeudi ummi, ya. Na tajak jok beuet bak Walid umpamanya. Aneuk-aneuk tanyoe na tajak jok beuet tanyoe kan. Iwoe aneuk tanyoe bak saboh uroe tanyong bak tanyoe, "Mama, tanyoe pane, Mama, lôn nyoe pane, lôn pat pane nyoe, asal lôn pane?" Paleng-paleng neujaweueb droeneuh, "Kah nyoe." Berarti kan lôn keumeuturi ngon yah kah telepon. Kah. Lheueh geupeukawen lôn ngon yah kah. Lheueh kumayang-mayang ngon yah kah, na kah. Ya kan, paleng-paleng lagée nyan tajaweueb nyoe kan. Mai droeneuh pane, "Ilôn nek kah jameun geumayang-mayang ngon kakek kah, na awak lôn." Laén peue neujaweueb nyan. Makanya peureulée ilmu pengetahuan agama ummi. Han mumada, han mumada, ban tapeugah. Oh, nyang peujeuet tanyoe Allah ya. Itanyong lé aneuk miet, "Ma Allah nyan soe?" "Allah nyan nyang keu Allah ya." Kon maksud jih, Allah nyan, Allah nyan soe? Allah nyang keu Allah. Tuhan tanyoe nyang keu Allah. Ma Allah nyan peue? Nyang keu Allah. Nyang hana lheueh-lheueh nyan. Beujeuet tajaweueb. Tanamkan ilmu keutauhidan. Tanyoe nyang tuha-tuha uroe nyoe na nyang ka mubée tanoh, na nyang karab maté, teutab tanyong meutuhan hana turi nyoe. Nyan teutab tadong seumayang takheun Allahu Akbar, watée taseutôb tanyong, "Allah peue?" Nyang keu Allah. Hai gob Allah, ilôn Allah cit. Kon. Allah, untuk taturi Allah, nyan meulalui sifeuet 20, itikeuet 50 beuteutanom lam dada teuh. Geutanyoe aneuk manusia, leubeh-leubeh kita orang Aceh, beupaham. Maka dalam urutan ilmu dalam agama geutanyoe, itu urutan pertama ilmu tauhid. Tauhid. Phon that ilée. Nyang beutingat droeneuh. Bukon maén-maén udeb nyoe, Teungku. Tapi keu tanyoe udeb nyoe peue ilée? Ka lahé bak mak teuh tamén-mén mantong manyak, watée ka rayeuk bacut gajok TK, lheueh TK jok MIN, lheueh MIN SMP, SMP SMA, SMA meunyoe na takuliah, kuliah meunyoe hana, hana, peukawen, na aneuk, meunan lom kon. Nyan saban lagée udeb awak nyoe. Hanjeuet. Tatusoe lé soe Allah. Karena meunyoe ka tatusoe, Teungku, nyan efek luar biasa untuk mendapatkan keselamatan kehidupan dunia menuju akhirat. Beutatusoe, wajéb tusoe. Uroe nyoe mi meunyoe teukeudi meurumpok ngon lawan, leubeh-leubeh ureuëng nyang kon Islam kan, teuneuk peutakot deungon kalimat Allah. Ieu tanyoe mantong ka ikhém gob. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sering dalam berdakwah, tamong desa, tamong dusun. Sabe neuikot para sahabat-sahabat droeneuh nyan. Ramé nyoe. Rupanya, dalam setiap perjalanannya Rasulullah, ada seseorang yang membuntuti atau mengikuti beliau, yaitu seorang Yahudi. Yahudi, Teungku, 'et nan parang, peudeueng, diasah ngon gét tajam, meukilat-kilat. Sabe dalam sarong, Teungku, ilum Nabi. Pajan i Muhammad ijak sidroe. Ilum sabe. Bak saboh keutika, Rasulullah dalam perjalanan neukheun bak para sahabat, "Droeneuh hai para sahabat, lanjutkan perjalanan. Watée luho pih karab trok, segera ke dalam masjid. Lôn istirahat siat." Nabi geutanyoe nyang mulia neumeusadeue mi meutuwah. Bak sibak bak kayée raya, neumeusadeue, mata droeneuh nyan teupet, tapi neuingat mi meutuwah. Ya, dalam nazam na'at Nabi itu dinyatakan, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat." Hati Nabi tidak pernah tertidur. Yang na teupet hanya dua matanya saja. Kelopak mata yang na teupet. Nabi hana teungeut. Karena kelelahan, neustirahat siat, teupet mata droeneuh nyan. Icok keuseumpatan lé Yahudi bunoe, iplueng Yahudi nyan isuet peudeueng ipeuduek toe ngon takue Nabi. Ka ihôi lé Yahudi nyan, "Muhammad! Muhammad!" Neubuka mata Nabi, watée neukalon peudeueng ka ibinéh takue. Jeuet taloh droe nyang keudum tajam. Ikheun lé Yahudi, "Muhammad, seuréng that lôn jak pantô gata dakwah. Sabe terucap pada lisan anda itu adalah, 'Wa'budullah, wa'budullah, sembahlah Allah.' Lôn tanyong bak gata, Muhammad. Nyoe uroe nyoe gata hinoe sidroe teuh. Peudeueng ka bak takue gata, hai Muhammad. Peudeueng nyoe bék lôn tak, lôn tarek, putôh takue gata, Muhammad. Maka lôn tanyong bak saát nyoe, Muhammad, bak gata. Nyoe watée teungoh meunoe bak Muhammad, bak soe talakée tulông nyoe?" Nabi tanpa ragu, ureuëng syiek nyang berbahagia, tanpa ragu. Sigoe sagai neukheun lé Nabi, "Allah!" Sigoe neukheun lé Nabi. Leungoe jaroe Yahudi rhot peudeueng. Goe peudeueng gohlom keunong tanoh, neusambot lé Nabi geutanyoe nyang mulia. Neubeudôh Nabi, neupeuduek bak takue Yahudi. Nyoe kutanyong bak kah uroe nyoe. Nyoe kon lôn tak, lôn tarek, putôh takue kah. Nyoe kutanyong bak kah, óh watée lagée nyoe bak soe kalakée tulông, geutanyong Nabi. Meukhot-khot Yahudi hana jiteupeue jaweueb. Maka tersungkurlah Yahudi dengan kedua lututnya di hadapan Rasulullah. Peue ipeugah, "Sadaqta ya Muhammad, sadaqta ya Muhammad. Benar engkau, benar. Bahwa hana teumpat laén talakée tulông ialah kepada Yang Maha Hak. Itulah ilahun hak. Maka hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Ureuëng syiek lôn, kalimat Allah cuma terucap. Makanya tanamkan ismun lil izzati, nama bagi zat Allah, keunoe tanom lam até nyoe. Pudeb nyoe. Maka kan gampang-gampang enteuk mi di akhir hidup kita itu ingin mengucap dua kalimah syahadah. Dalam udeb kadang-kadang Allah hana pernah lom sajan geutanyoe mi meutuwah. Han taba Allah ke mana pun geutanyoe jak. Apakah Allah sebatas ucapan? Tentu saja tidak. Peue saja nyang geutanyoe meureunong, geutanyoe meungingat, meumohon, meuminta, apa saja, Allah itu tetap sebutan dalam jantong hati itu, jangan pernah bercerai dengan kalimat tersebut. Nyoe penting that, Umi. Turi Tuhan. Jak beuet, tanyong bak gurée. Hana jalan taturi Tuhan kecuali dengan sifat-sifat ketuhanan. Nyan ingat. Ingat, meunyoe na ipeugah lé ureuëng laén, hana meucéh ngon sifeuet 20 taturi Tuhan, nyan dusta, han jiikot huköm tuha. Ha? Nyan teuk ujong salek buta payah taboh judul. Nyan ingat. Nyoe teumasok peusan Allahyarham Abu Tu di Blang Bladek. Meunyoe na ureuëng meungaku leubeh saleh, janggot ka lagée eumpung seurabe, ipeugah iji. Turi Tuhan meunan meucéh ngon atra nyan. Nyan meunyoe rot kon ngon sifeuet 20, kon ngon itikeuet 50, dusta, han jiikot teungku. Ha, tauhid sesat nyan, hati-hati. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia. Turi Tuhan ngon sifeuet Tuhan, laén hana cara. Maka belajarlah ilmu ketauhidan, tanyakan, nyoe penting. Penting. Di mana Aceh uroe nyoe mi teungoh itamong aliran-aliran luar biasa. Lôn sayang mi meutuwah, sayang. Di sepanjang perjalanan lôn jak pidato mi, meuteumé aliran uroe nyoe ka na di Aceh, hana payah lé seumbayang mi. Tinggai tajak bak gurée awaknyan, tamé seudeukah bacut, geupeutalkin tanyoe, seubot nan gurée mantong sabe-sabe, óh lheueh nyan mubada ngon tadzikir. Tadzikir-dzikir mantong tanyoe ka jeuet. Cara ibi peumahaman, cara ibi peumahaman meunoe. Memang meunyoe geutanyoe awam, apalagi minimnya ilmu pengetahuan agama, pondasi tauhid kita itu agak lemah, mudah that iseurang ngon logika. Cara ipeugah meunoe, "Bukankah salat itu ibadah?" Nyo. Meuratéb nyoe ibadah? Nyo. Teuma sama-sama ibadah ka tinggai tapiléh toh nyang ringan. Bukankah Islam tidak memberatkan penganutnya? Kop hayu cara itamong. Neuingat mantong Nabi Muhammad. Umi, Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe nyang tacintai, nyang tarayakan uroe keulahiran droeneuh nyan. Taneuk mita saboh titik mantong noda, salah, atau silap, atau dosa. Nauzubillah, hana. Bak Nabi Muhammad. Tapi pajan na tom neudeungoe dalam riwayat treun malaikat Jibril itu untuk menghentikan ibadah salatnya Rasulullah? Tidak. Sampai wafeuet droeneuh nyan, teuingat kepada umat dan wasiet bak para sahabat, "Jangan pernah kalian tinggalkan ibadah salat." Nyan pesan Nabi. Maka ingat, ureuëng syik lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, tempatkan aneuk-aneuk keturunan Aceh pada tempat-tempat pendidikan agama. Walau uroe nyoe teungoh dirasuki dari isu-isu nyang teungoh meumanas di Aceh, benar. Di Aceh Utara, keterlibatan seorang pimpinan dayah, oknum pimpinan dayah itu menggerogoti santri, nauzubillah, ya. Ini sebagai informasi mantong Umi, ya. Oleh nyan, di Aceh Barat itu sempat terjadi penyiraman ie cepli bak tuboh aneuk miet dua. Ban-ban nyoe di Pidie. Oknum pimpinan dayah cit dengan santri. Jadi, jangan jadikan hal-hal yang lagée nyoe untuk membenci dayah. Ilôn, saya tidak terima, Umi. Han terima ilôn. Oh, takheun lah meunoe. Na ureuëng nyang teunak lagu. Watée keusilapan gurée pimpinan dayah kan, mencabuli santriwati kan, macam-macam lah tuduhan. Neu-eu teuh cara lôn peugah, saya bukan membela yang salah, bukan menyalahkan yang benar, bukan membenarkan yang salah. Nauzubillah. Umi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Dum teungku nyang ka neubeukali ilmu peungeutahuan agama bisa meusireuk, apalagi geutanyoe nyang hana modal agama meubacut. Nyoe meunoe cara taseumiké. Oh, ban teungku hanjeuet silap. Kon. Manusia teungku. Maka sabe tameulindong bak Allah, "Allahumma sabbit qalbi." Nyang that-that meulakée tapi, "Duhai Allah, Engkaulah Zat yang Maha membolak-balikkan hati manusia. Tetapkanlah hati kami pada agama ini, pada iman nyoe, ya Allah." Sabe tapeugah bak Allah, Umi. Maka dengan segelintir oknum-oknum yang kejadian terpeleset, itu adalah ujian bagi mereka. Kita manusia semua ada kesilapan. Bacut-bacut teuteupeu na silap teungku. Maka jangan disudutkan, yaitu pondok-pondok pesantren atau dayah-dayah. Bék. Meunyoe kon ngon na dayah, Umi, hana teumpat laén untuk taneuk bina, tabimbing aneuk-aneuk keturunan Aceh. Akan anco generasi nyoe, Umi meutuwah. Neukalon uroe nyoe. Uroe nyoe teungoh marak that. Mi, informasi meunyoe memang droeneuh hana teurimong teuk bak HP pat ka lheueh lôn simpan. Nyoe ban-ban nyoe ikut turun tangan pihak kepolisian. Patut kita berikan apresiasi yang luar biasa. Polisi sudah mengambil peran. Jipura-pura lé anggota polisi untuk neutelepon. Uroe nyoe marak that, Umi. Nan teupeue droeneuh marak that prostitusi online lé lawét nyoe? Bék gét tatanyong bak manyét, prostitusi online na muphom lé? Hék gét peugah nyoe. Hai awak peubloe tempe cuong. Na muphom nyan? Umi, neujaga aneuk dara Umi, neujaga. Uroe nyoe di Bireuen, ilôn hana lôn peugah pat laén. Karena nyang keudapatan teungku, nyang lôn kalon keudroe, aneuk Bireuen. Tingkat SMP ka. SMP tu, ibloe rukok bak warong, ijeuet teut teungku. Ho ma ho yah. Ini fakta. Bahkan jinoe agen-agen tempe cuong nyan, jinoe sudah mangkal di kafe-kafe. Makanya keu iroe kureueng kicah ku, itimoh kafe di Aceh, lagée itimoh kulat bak musém ujeuen. Jai ajoe ju kafe, nyang duek nyang keupeureuté catok-catok brok nyan ni na. Nyan bajée lé, isok bajée u dalam ileue. Na inong itijeuet pakek bajée nyang transparan, deuh bajée dalam, ho utak keunoe. Peue mantong ma keu mantong yah ka peugah siat. Ha, nyoe ka icah ku. Itanyoe tameuaneuk tatanyong siat. Uroe nyoe poh 8 malam aneuk ho ijak beujeuet teuh. Ho kajak tanyoe. Lok peugöt PR, mama. Pat ka peugöt? Bak ngon, ka ijak ngon dang keunoe. Atau peugöt saboh teumpat aneuk miet beumeukumpul. Beudalam kontrol orang tua. Ini penting. Penting. Bék neuanggap sepele mi. Nyan rukok vape. Jinoe ka saboh sapoe gantung. Tapi keu hana peue-peue. Ini kenakalan remaja. Umi, apa yang diprogramkan oleh Yahudi, uroe nyoe ka berhasil, ka berkembang di Aceh. Luar biasa. Uroe nyan siat ipeugadôh tanyoe ngon covid. Eh? Na covid hanjeuet lé peugét dakwah, hanjeuet na keramaian. Ata Yahudi. Neupike ka habéh nyoe. Nyoe teungoh irancang peunyakét barô nyoe. Nyoe teungoh irancang peunyakét barô. Mungken meunyoe kon di akhé 2024, di awal 2025 teuk launching. Nyang peunyakét barô. Nyan ata kaphé. Maka jih lôn khawatir lôn. Khawatir. Oh na peunyakét nyan Teungku, mandum peunyoe, nyoe nyang peunyakét, mandum peunyoe teuk. Hana soe teujeuet tulak tanyoe. Itamong lam dayah, iyue peunyoe bak ureuëng dayah. Itamong lam masyarakat, iyue peunyoe bak masyarakat. Hayeue that ka. Iciptakan lé Yahudi, Umi neuingat, neudeungoe mandum malam nyoe. Iciptakan HAM, hak asasi manusia, tertuang dalam Undang-Undang Indonesia, Undang-Undang Perlindungan Anak. Hebat. Umi, dalam Islam, ya, didik aneuk untuk peurunoe seumbahyang umu 5 thon. Nyan ingat. Umu 5 thon geuyue peurunoe aneuk seumbahyang. Umu 6 thon beuka item ikot. Beujiikot yah iseumbahyang. Umu 7 thon hana item seumbahyang geuyue cinut lam agama. Cinut. Ka, umu 11 thon, hana lom item seumbahyang, geuyue poh kadar biteubiet darah. Ôt na kadar iteubiet darah, iyue pha keunoe geuyue cinut, beuleumpeuet, ha, beumeuncit Teungku, beumeucureh, nyan dum geuyue didik aneuk dalam bab ibadah salat. Ka, itamong undang-undang HAM ata Yahudi. Ata droe gohlom béh tajak. Sunnah Rasulullah gohlom béh tapeubuet. Tapi ata Yahudi ka jalan uroe nyoe di Aceh. Nyoe hai kuteumike lôn. Hai ko peugah pih ata trasa Teungku. Watée gét-gét kée peugah na kadeungoe, sang-sang lagée kakira jong nyoe jamok i luwa keuleumbu. Jinoe aneuk miet hanjeuet tapoh, aneuk droe hanjeuet tapoh lé. Neukalon teuk, ngon gara-gara undang-undang perlindungan anak, ngon gara-gara ipeuudeb HAM Teungku. Dét na cara tadidik aneuk hanjeuet lé barangkaho. Ibeudôh aneuk ipoh yah. Iteujeuet poh pakon? Sabab aneuk han keunong huköm pidana, han keunong huköm kriminal. Karena dia kan dilindungi undang-undang. Apapun yang dikerjakan anak, nantinya paling-paling idrop lé polisi Teungku, diserahkan kepada rehabilitasi. Ya kan? Dididik na, ipuwoe lom Teungku. Inilah metode Yahudi Teungku. Dipeupisah ajaran agama geutanyoe Teungku, ipeutamong atra Yahudi. Watée atra Yahudi ka ilôb keunoe Teungku, ka ijalankan Teungku. Tinggai tapreh uroe teuk nyang poh yah nyang keu aneuk. Pakon uroe nyoe beurita nyang baroekon tadeungoe di Jakarta Teungku, uroe nyoe ka di Aceh. Suami istri pembunuhan Teungku luar biasa. Iteujeuet poh mupoh, meururu darah, meumaté-maté. Nyan di Jalan Meureudu, Meureudu Pidie, Pidie Jaya. Jalan blang kiri kanan nyang len nyan Teungku. Ngon dua mata nyoe Teungku. Meutai-tai lôn woe pidato, poh 2:30 malam. Aneuk-aneuk miet tingkat SMP, i Luwu Puntong. Ôk ka abéh cét. Honda grong-grong nyang saboh-saboh, 30 boh Honda tiep malam binéh jalan. Pakon beurani? Hana soe jeuet drop, hana soe jeuet poh. Kenapa? Menciptakan kenakalan remaja. Enteuk awaknyan Teungku nyang tak-tak ureuëng nyang terjadi begal, ha, pembunuhan, perampasan, perampokan, pemerkosaan nantinya akan terus timbul Teungku. Nyoe memang teungoh iciptakan lé gob. Gob teungoh grah that ineuk panco Aceh. Maka dalam ranah nyoe lôn himbau kepada seluruh masyarakat Aceh, kalian jangan tinggal diam, hai bangsa mulia. Maka jih nyoe keuh icah ku Teungku. Nyoe meunyoe nyoe han ék neuteugah Teungku, lôn khawatir. Ya. Ulama na lom ulama nyang menyusul nyoe akan geutarék pulang lé Allah. Neukalon ureuëng syik lôn. Ilôn weueh teuh kupeugah lôn, kon kumeulakée. Sayang lôn, dubnoe ka jahé geutanyoe, ka brat that batat. Tentunya ulama itu tidak dibiarkan oleh Allah. Ulama akan geucabot lé Allah. Neukalon teuk. Sidroe-droe, sidroe-droe geucabot pulang ju ulama lé Allah. Tinggai teuk geutanyoe nyang bateue-bateue nyoe. Ureuëng syik lôn, money politik terus kalian jalankan. Bagi ju péng. Droeneuh hai tim ses nyoe memang ka utak droeneuh memang utak pajoh péng caleg, neupajoh ju. Tapi bék neubagi keu masyarakat, bék. Neucok ju neupeungeut caleg-caleg 20 juta, 30 juta, 15 juta, neucok ju. Tapi bék lé neubagi keu masyarakat. Neuuet sidroe neuju, meukeue peurumoh bék neupuwoe. Atra hareuem nyan. Neujaga lidah daripada barang nyang hareuem. Karena meunyoe sigoe keunong nyang hareuem akan ilakée lom, pruet nyoe akan jikoordinir tuboh kepada perkara nyang haram. Bahaya. Hai ureuëng syik lôn, Meunyoe nyoe ka meutabu di Aceh, nyoe ka meutabu di Aceh, hana soe lé leurai, mandum teungku meutuah, ilôn hana lôn peugah keucualian hinoe. Bah, keucuali ureuëng nyang hana roh lam politik, jih ka laén surah. Tapi geutanyoe nyang roh lam politik, meunyoe neuiem dalam peukara nyoe teungku, lôn khawatir. Lôn khawatir teungku, takot tateumé ék ayôn pre sakali nyoe nyoe. Muphom ayôn pre kan? Geuyok-yok lé Allah bumoe nyoe. Allah nyang menyatakan, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Watée ka seb dok keuh, ka ingat dan ka takot keupada bala malapetaka, beungéh lôn ya keuh, "La tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Watée lôn peutreun bala hana lôn piléh ureuëng sigoe takat. Teumpat nyoe politik, money politik mantong meutabu di Aceh, neupreh geuyok-yok geubi geumpa lé Allah. Nyang rayeuk that uroe nyoe adalah peureulée neuseumiké mi. Hi bak hi sang hi geuindram teuka lé nyoe. Ha? Neupreh troh ie raya geuindram Aceh nyoe hana peue neungieng-ngieng teuh lôn droeneuh. Beungéh Allah, kareuna hana yö lé tapeubuet mungkar. Maksiet takeureuja hana soe tham lé teungku. Ha? Empat neutanyong Walid Bukhari, empat na tajang geutanyoe. Pernah trok gobnyan keudeh bak teumpat lôn keudeh. Peue geuba? Keureutah. Lam keureutah nyan reuncana kamoe jak seubarkan untuk lakée setiap dayah 10 droe teungku, untuk menjadi peujuang mujahidin Islam Aceh, untuk menegak amar ma'ruf nahi mungkar. Pat lai peugét konser, peugét musik, na inong-inong hana, kamoe siap turun bersama pasukan. Empat droe keuh, meunyoe sulet lôn. Tetapi apa jawaban mereka? Nyang pat beliau nyan jak bak dayah-dayah jak lakée 10 droe ureuëng, geukheun lé pimpinan, "Aneuk miet nyoe jak jok keunoe lé mai, kon jak beujuang, jak beuet." Na pat pakék lom? Hana lé teungku. Inti jih uroe nyoe, jak beuet ju beumanyang-manyang, beumeuteumé titel. Alian reupah teuk keunan bak kursi peujabat, ka jeuet inan, hinan tong keunan kreng. Masalah maksiet, maksiet keudroe, hareuem peubuet ju bak sagoe keudroe, nyang pakoe sikatan lé teungku. Mandum meulet-let ju keu jabatan, let ju. Tinggai sagai tamoe, taseurah, "Ya Allah, ubé nyang ka lheueh neupeurintah ka lheueh kamoe keureuja, ka lheueh kamoe dakwahkan, ka lheueh kamoe suarakan, tetapi tidak ada perubahan bagi mereka. Ya Allah, kamoe seurah balek bak Droeneuh. Ya Allah, neutegur hamba nyoe, ya Allah, leubeh-leubeh lam bumoe Seuramoe Meukah nyoe. Malée geutanyoe keupada syuhada, para alim ulama nyang ka geuwoe bak Allah." Peue teuma tajaweueb? Peue teuma taneuk jaweueb? Droeneuh hana neuseumiké teungku. Kiban peusan Allahyarham Abu Tun di Blang Bladeh. Kiban peusan ulama-ulama laén nyang meudahului geuwoe bak Allah. Apakah itu tidak membuat satu teguran pada perasaan geutanyoe, wahai ureuëng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia? Nyoe peureulée taseumiké keulayi, ayah. Peureulée. Hana saboh-saboh buet nyang terlepas dalam donya nyoe, mandum akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka, dalam hal pemilihan, ilôn jai that telepon teungku. Itelepon ni pakat gabong keunoe, pakat gabong keudeh, lôn peugah ilôn bék. Tolong tentukan sikap pemimpin geutanyoe uroe nyoe adalah yang pertama teungku. Neuingat, nyoe lôn peusan kepada calon pemimpin Aceh ke depan, lôn peusan kepada gata hai syedara lôn, bangsa Aceh mulia. Meunyoe biet gata eunteuk meunang dalam pilkada nyoe, tolong jangan sampai kalian itu menjadi sambung tangan Jakarta. Ingat, jeuet keu pemimpin Aceh, beujeuet keu seunambong suara keluhan aspirasi daripada suara rakyat. Kon suara Jakarta neujak jalankan. Nyoe neuingat, droeneuh selaku pemimpin payah neudeungoe keluhan rakyat, keluhan masyarakat Aceh. Apa yang kami butuhkan, bak soe kamoe meungadu meunyoe kon bak droeneuh. Droeneuh peureulée suara bak kamoe. Pakon watée ka neuék suara kamoe han lé teudeungar bak punyueng droeneuh? Setan apa yang merasuki kalian, wahai pejabat-pejabat pemerintah? Deungoe nyoe. Eunteuk meunyoe hana seunang paléng itelepon droe ku, laén peue teuma. Awak nyoe nyang keu asai ka hana keunong lé ngon kanot bu teutap iteunak droe. Ka kuteupeu nyan. Ka biasa pi keujadian meunan droe ku. Tapi nyang nyoe wajéb lôn sampaikan, kareuna teuh kukalon ka meurayeuk keuneuk-keuneuk muntah kusang lé ku. Pakriban meunoe ka awak nyoe ikei keureuja nyoe, ka lagée kon gata-gata yue geusang. Maka ureuëng syiek lôn, siapa pun mereka, uroe nyoe peureulée lôn himbau bacut teuk keupada masyarakat Aceh, nyan masalah baliho baroesa. Ka mulai cang-cang baliho. Bangsa lôn nyang mulia, kon peureuté bangsa peungkhianat. Ingat, ya, geutanyoe bangsa Aceh kon bangsa peungkhianat. Geutanyoe bangsa meudelat, Teungku, bukan bangsa penjilat. Itu ingat. Makanya nyan baliho nyan, carông droeneuh han teubaca, han teubaca bak ulée neuh, han teubaca. Neu lôn peubaca ilôn, neudeungoe. Nyoe kubu 01, nyoe kubu 02. Keunoe neungieng ngat carông. Watée dicang baliho 01, prang! Semua orang menaruh curiga pada 02. Ikheun lé gob, nyan awak 02, pasukan 02 jak cang keudeh. Kon. Neudeungoe haba lôn malam nyoe ureuëng syiek lôn, neudeungoe. Lôn peulajari kisah nyoe dari masa Rasulullah, peuet droe sahabat, itamong limong Saidina Hasan, Teungku. Bagaimana propaganda lawan, Teungku, dipeugét perpecahan, diadu domba supaya tamupake sabe bansa teuh. Nyoe neuingat. Nyoe ka kutupat bocoran nyoe. Singoh icang baliho 02. Gob mandum teuingat keu 01. Berarti ka ikhianat lé 01. Beudôh awak blaih noe, meulhö teungoh blaih noe, nyoe ciptaan gob. Neuingat. Apakah pernah terlintas dalam pikiran kita bahwa di antara kedua kubu na pihak keulhèe, Teungku? Pihak keulhèe nyang sengaja untuk indeuk peukasoe keudamaian Aceh. Na. Maka jih na ureuëng peugah lam-lam keudè, Teungku, "Panah Aceh kali nyoe." Nyang keujih nyan. Ya, nyoe panah nyang keujih, atau nyang kheun panah jih berarti peureulèe beupanah. Nyan neubuah jih, ka dalam ku na péng, na roh pajoh péng singkong nyoe. Bèk peugah-peugah Aceh panah hana panah nyoe. Na pihak keulhèe, iteupeue teuh tacang blaih noe, beungèh blaih deh, ibeudôh blaih deh, ihambo blaih noe, enteuk tacang blaih deh, beudôh imeulhö lom ayo dua. Nyoe bèk lé teujadi. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, 10 jaroe teuh ulèe. Tanyoe sabe-sabe bansa teuh. Marilah tameujroh-jroh, tameugèt-gèt. Kalaupun memang kali nyoe pemimpin, siapa yang kita percayakan kepada mereka? Peugah siat. Meunyoe teukeudi meunang hai Teungku meutuah, bèk that neudeungoe haba Jakarta, neudeungoe haba bansa uroe nyoe. Le that peureulèe keuluhan-keuluhan bansa yang perlu kita realisasikan. Walaupun keudeh MoU uroe nyoe tidak direalisasikan oleh pemerintah pusat. Banyak, banyak yang belum selesai. Tetapi kalian, hai para pejabat, petinggi-petinggi Aceh, tolong dengarkan keluhan rakyat. Le that mantong peureulèe pembinaan, saluran tangan daripada pemerintah kepada masyarakat-masyarakat kita. Nyan ingat peusan lôn. Lôn peugah nyoe kon keudroe. Meunyoe lôn tem bangon droe lôn mantong sidroe, ka jameun ka kaya deungoe. Nyoe lôn suarakan supaya tergugah hati kalian, hai pejabat pemerintah, beuna keupedulian kepada rakyat, laén hana peureulèe lôn. Aceh nyoe beulagèe nyang ka deungoe. Beusapeue kheun sapeue pakat, tanyoe Aceh beusapeue peugah. Bèk na sinyoe peugah laén, sijih peugah laén, bèk lé Teungku, piôh, ka jeuet piôh. Ka sép. Nyoe ka 2024, siat teuk ka 2025, tanyoe hana teupeue peue lom nyang teujadi. Neubayangkan, meunyoe sabe keudroe teuh hana lé keukompakan, ka tameucre-bre. Nyoe musibah rayeuk nyoe. Antara tokoh politik deungon ulama, meunyoe ka bicah, nyoe musibah rayeuk beuneupatéh. Rayeuk that musibah. Hana teumpat lé meuneumat geutanyoe meunyoe kon sajan alim ulama nyoe. Bèk neujak kheun-kheun keu ulama, saya tidak terima nyoe. Bèk neujak kheun keu ulama. Keu dayah bèk neujak sudutkan nyoe. Neukheun lé Abu Tu, deungon na dayah geupinah bala lé Allah. Meuseu hana seunang droeneuh keu dayah nyang na toe-toe bak teumpat droeneuh, neulét teungku. Neulét teungku geutôb dayah, hana payah neupreh 3 minggu, malam lusa geutom bala lé Allah. Karena dayah adalah saboh wadah teumpat jididik, jipeuturi Tuhan, jipeurunoe ileumèe keutauhidan, ilmu fikih, ilmu tasawuf untuk perbekalan aneuk-aneuk generasi Aceh. Ummi, jagalah aneuk-aneuk keuturonan tanyoe, Mi. Dijaga, ilôn sabe lôn peusan, Mi, sayang. Nyoe geutat jai ka reuloh dum aneuk-aneuk generasi tanyoe. Neukalon teungoh-teungoh malam mantong ngon honda. Meunyoe aneuk agam, neupeugah, bèk lé syarat. Ka jeuet piôh neueu, piôh. Nyoe saat nyoe itamong beurita ipat bak HP lôn di Medan. Enteuk jeuet nyang peunasaran lôn peuleumah, saat nyoe bak itamong. Di Medan begal, saking ka emosi that masyarakat. Ya? Itot teungku. Meunyoe seumpat roh aneuk geutanyoe, nauzubillah. Bak soe teuneuk cok keuadilan atra-atra model meunoe? Nyoe memang teungoh rusak that-that teungoh, teungku. Moral, akhlak, perilaku, dari peradaban luar biasa ka reuloh. Maka jagalah, sayangilah boh até geutanyoe, Mi. Ha? Poh 8 malam, poh 11, kontrol kamba, buka kamba. Hana gon aneuk tanyoe hôi ka ijak. Na HP telepon. Telepon iwoe. Peugah bak ayah, "Ayah, neueu sinyak gohlom iwoe." Beuna keupedulian droe nan. Nyoe Mi teungoh parah that masalah nyoe kenakalan remaja. Neupatéh keu Umi sebelum terlambat. Óh watèe ka keujadian, nyan hana peue peugah lé. Maka ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia, nyoe mandum-mandum kegiatan kelakuan kita manusia pada hari ini tidak luput daripada persidangan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe neuingat. Tanyoe mandum akan geusidang teuk di hadapan Allah, geutanyong satu persatu, peue atra ka peubuet di alam donya. Han le teuh. Mandum akan geutanyong mi. Peue saja yang pernah dititipkan Allah geutanyong. Maka jih neuingat ureueng syik nyang meutuah ayah yang berbahagia. Sahabat-sahabat Rasulullah di setiap perjalanannya itu menjadi pelajaran. Pelajaran keu geutanyoe. Umi, bacut. Taulang bacut, Umi. Lôn tanyong ilée, ka lewat pih lôn peugah tanyoe, tuwoe lôn tanyong bak droeneuh. Kira-kira meunyoe ijak awaknyan teujak jok péng uroe pemilu, neucok meuhan? Bah teuka lôn hi gara-gara hi péng mandum nyoe payah tatanyong. Neucok meuhan mi, meunyoe ijak awaknyan teujak jok péng keu droeneuh, neutueng péng nyan? Tueng. Hai Umi, watée lôn tanyong dari até dalam nyoe. Bék neujak jaweueb keu gura droeneuh geulaknat lé Allah, kon keu lôn. Lôn teungoh lôn peugah mangat na keuseulamatan lam teungoh masyarakat mangat seulamat. Watée lôn tanyong neupeulok haba lôn, neupeulok huköm Allah, nauzubillah, bahaya. Neucok péng nyan puhan teuijok teuk. Beukeubiet beukareuna Allah bék neucok jeuet. Ka ubeuet su jeuet. Neujaga Umi, neujaga. Nyan bahaya. Nyan lôn peugah Mi, bahaya. Bék gadoh peugah, "Teungku, kiban cara han tacok, Teungku, uroe nyoe bék ilée nyang haleue, nyang hareuem susah." Nyan tutoe ipeuteubiet droeneuh dari Islam. Nauzubillah. Bahaya, Teungku. Ban neukheun kan, bék ilée nyang haleue, Teungku, nyang hareuem payah. Maka kali nyoe, Teungku, ilôn lôn himbau kepada pihak kepolisian, beutreun jaroe polisi kali nyoe. Nyang barosa keunan anggota polisi sidroe nyang menyamar, Teungku, itelepon prostitusi online martabak cung nyan, telepon lé polisi, meuteu'oh pelanggan. Itu mé, idrop. Maka lôn salut. Lheueh lagée nyoe lôn peureulée polisi-polisi nyang peduli kepada agama Allah. Item treun jaroe, maka kali nyoe kita himbau kepada seluruh personil kepolisian turun tangan. Asai meuteumé bagi péng, drop. Drop, Teungku. Hana cara lé. Meunyoe kon polisi treun jaroe sang kali nyoe lagée sot lom tanyoe. Nyang bagi-bagi aju péng teuseuleusai, teusabe seuleusai. Buet hareuem sabe-sabe. Mi, tanyoe uroe nyoe gasien, Mi. Tapeugasien droe keudroe. Gasien tanyoe uroe nyoe hana péng, nyan tapeugasien droe keudroe, nyan beuneupatéh. Na ureuëng meunoe geupeugah, "Teungku, hék that mita raseuki uroe nyoe. Memang ekonomi teungoh terjepit," ipeugah awak nyoe. Ekonomi terjepit, ya kan? Saboh uroe mi, Nabi Allah Musa, Nabi Allah Musa. Trok sidroe ureuëng, Teungku, ban lheueh geumeukeuluwarga. Nyoe ingat, sidroe ureuëng teungoh barô geumeukeuluwarga, suami istri, geuduek dua geumeupakat. Kiban cara nyoe tanyoe keuhidupan beuna lah bacut. Hai ka lheueh tausaha tanyoe hana mubah lom udeb, meukiban cara teuma tameungadu bak Nabi Musa, ya. Sabab Nabi Musa na tom peugah haba ngon Allah, jak teuh awak nyoe jak meurumpok Nabi Musa lakoe ngon peurumoh. Trok keudeh, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Peue na?" "Kamoe nyoe suami istri barô meurumoh tangga. Kamoe suami istri barô meurumoh tangga. Ha? Maka kamoe menginginkan yaitu kehidupan beuna bacut." Kiban cara Nabi Allah Musa? Neupeugah lé Nabi Musa, "Ka lheueh neuusaha, ka lheueh. Tapi hana beurubah lom udeb kamoe kiban cara. Hai Musa, eunteuk meunyoe na tamarit ngon Allah, tapeugah bak Allah, kamoe beuneubi hareuta bacut, beuna lah kamoe udeb nyoe hareuta bacut mangat-mangat tameuudeb." Neubeudôh Nabi Allah Musa, neumarit ngon Allah bak Bukét Tursina. "Ya Allah, na hamba Droeneuh dua droe nyang meungadu bak lôn. Mereka menyuruh saya untuk menyampaikan pesan kepadamu, ya Allah." Ipeugah lé awak nyoe, "Ya Allah, neubi raseuki keu awak nyoe bacut. Neubi raseuki keu awak nyoe bacut, mangat na hareuta dalam imudeb, gasien that awak nyan." Neupeugah lé Allah, "Musa, sampaikan kepada mereka, awak nyan lôn bi raseuki seulama sithon." Nyoe ingat pelajaran. "Awak nyan lôn bi raseuki seulama sithon." "Gét, ya Allah, terima kasih, ya Allah." Beudôh Nabi Musa peugah, "Gata nyoe bandua tameuudeb-udeb aju ilée dengan keikhlasan, apa yang diberikan Allah engkau terima. Jangan lupa kalian bersyukur kepada Allah." Ureuëng syiek lôn, paseue 3 buleuen nunggu, kaya geuh ék geubloe moto, rumoh meutingkat geupeugét. Geukalon lé Nabi Musa, makmu that keuhidupan geuh. Geutes lé Nabi Musa geuyue jak ureuëng mita seudeukah, watée woe hana soh, teutab na. Peue-peue nyang geupeurintah lé Nabi Musa, jakeuet iteubiet, dumpeue iteubiet. Maka seulang 3 thon nunggu. Berlanjut kepada 3 tahun, kekayaan semakin menunjak. Upah kaya ka. Teuingat Nabi Musa, Allah geubri raseuki keu awaknyan sithon, nyoe ka 3 thon kok meutamah kaya. Maka suatu ketika Nabi Musa pun bertanya, "Duhai Allah, neupeugah lé droeneuh sithon neubri raseuki keu hamba nyan suami istri. Uroe nyoe ka 3 thon, pakon cit meutamah kaya awaknyan, ya Allah? Neupeugah sithon, pakon ka 3 thon?" Neupeugah lé Allah, "Musa, watée lôn peugah bak gata, lôn bi keu awaknyan sithon, saboh pintoe raseuki sagai lôn bi. Ternyata bagi awaknyan saboh pintoe nyan mereka manfaatkan, yaitu mereka membuka 10 pintu rezeki yang lainnya. Lôn bi saboh pintoe, ibuka keudroe 10 boh pintoe. Maknanya, mereka menyalurkan kepada hamba-hambaku yang membutuhkan, para anak yatim, fakir miskin. Nyoe keu awaknyan sabe-sabe jisalurkan dana, diseudeukah, dipeugét santunan. Nyoe sama dengan mereka membuka pintu lain, pintu rezeki. Maka rot nan keuh rezeki yang tidak disangka-sangka akan terus mengalir kepada mereka. Subhanallah. Maka intinya, uroe nyoe tanyoe kon susah, kon hana péng, peucit, kriet. Kriet, Teungku. Peugah gob Teungku kiban kriet, memang hana péng tanyoe, kon hana. Na ureuëng geukheun meunoe. Adak meukaya droe ku kan, adak meukaya droe ku, keuneuk peugét rumoh saboh, keuneuk cok aneuk yatim nyang na mandum keuneuk peulara. Ikheun lé gob, tapreh kaya pajan kaya? Nyoe cit, maka jih atra nyan kon tapreh kaya. Meunyoe tapreh kaya barô tapeubuet, han meujan kaya, ka keuh hana peubuet. Ka saboh. Kiban cit, tapeubuet aju ubé nyang na supaya kaya. Muphom kalimat? Lôn cok kalimat laén. Sidroe ureuëng agam geuwoe teungoh malam geupoh peurumoh. Tra tre, tra tre, plueng peurumoh, jak plueng bak keuchik. Trok keuchik teungoh malam u rumoh. Geutanyong lé keuchik, "Peue teuma karu-karu ilée?" "Nyoe inong droe ku sikrek, kupeugah 10 krek tu, ka kutampai." Kheun lé pak keuchik, "Neusaba." "Ka lheueh, ka lheueh kusaba." "Meunyoe na neusaba, han sampoe neupoh peurumoh." Tanyoe teungoh taperingati Maulid Nabi. Nabi peunyabar, saba that Nabi. Geukheun lé lakoe gobnyan, "Jéh Nabi!" Ya kan? "Jéh Nabi, peue han ék geusaba?" Nyan salah basa. Kon gara-gara gobnyan Nabi ék geusaba. Gara-gara gobnyan super saba, maka ék keu peringkat Nabi. Nyoe meunoe cit. Bék tapreh kaya barô tameuseudeukah, ngon galak tameuseudeukah jeuet keu ureuëng kaya, na muphom? Maka jih bék neusia-siakan keuseumpatan. Mah hana peue na, peue-peue nyang na, peue-peue nyang na. Tapi lôn tuan peugah dalam kisah-kisah para sahabat, maka geutanyoe harus gemar memberi. Bék neukalon ureuëng. Oh, jih ka lheueh teunak tanyoe peue tajak jok keu jih, hana urusan. Kebaikan terus kita tebar. Walau mereka membenci, iteunak tanyoe, hana urusan. Tanyoe kebaikan nyang geuyue kalon lam agama, kerjakan segala bentuk kebajikan. Nyan nyang geupeurintah. Man keujahatan ipeubuet lé gob, nyan urusan gob. Urusan tanyoe kebajikan, kejar. Na fakir miskin jok, na ureuëng minta seudeukah, bék. Neupeugah lé Nabi, meunyoe trok ureuëng tuha sidroe bak droeneuh, bék neukalon fisik, bék neukalon kondisi. Ada kemudahan engkau beri, hana lakée meuáh. Étnan nyang na kuasa bahasa diajarkan oleh Nabi. Tanyoe uroe nyoe meunyoe trok ureuëng minta seudeukah, bi hana reuncana, hana reuncana bi. Takheun bak ngon lom. Kok teuga geumeutong. Ha? Tanyoe nyang ka tuha pih mantong takeureuja. Ingat nyan kok teuga geumeutong, peue gét meudahoh. Pakon han geuwoe u rumoh geupula bayam-bayam keudroe. Hana payah taceuramah keu gob. Hana bi, keu meu'ah kok. Keu meu'ah. Kaseb. Ot nan bahasa. Nyan peugah lé Nabi, meunyoe na, jok. Bék pép-pép. Uroe nyoe bi hana, pép-pép na. Desya mi, desya. Leubeh-leubeh uroe nyoe keunan jak minta sumbangan-sumbangan keu dayah. Nyan kok le lôn kalon mi. Tanyoe i luwa deungon taduek-duek keudroe, tasek-sek boh plam, ban taeu na teungku dua droe pai minta sumbangan. Ka tamong, ka tamong, ka tamong. Aléh pané akai hana utoe sidroe. Bubé lé meunyoe hanjeuet, meunyoe teukeudi hanjeuet u dayah, u masjid, keu aneuk yatim, ho sineuk jok droeneuh. Keu tandeng bola? Maka jih na peumimpin-peumimpin tanyoe nyoe péng keu dakwah hana, meunyoe plot keu bola dum péng, nyang peumimpin ka ilhab. Nyoe teungoh han lheueh nyoe, han lheueh. Lôn peugah han lheueh. Dumpeue nyang neukeureuja uroe nyoe Teungku tidak akan terlepas di hadapan Allah. Mandum geutanyoe. Neupatéh bék. Masalah zina, meusum lam gampông uroe nyoe, huköm ka ipeugöt-peugöt keudroe. Huköm lagée galak droe peugöt peumimpin uroe nyoe. Droeneuh Pak Geuchik, kon han geutanyong lé Allah. Bék neupike aman-aman droeneuh keunong. Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, teungku imum, itu dipanggil. Masalah money politik, keunong. Uroe nyoe terdapat meusum lam gampông Teungku, huköm peugöt keudroe. Oh, nyang keunong hai, nyan roh keu syara tanyoe. Meukiban cara, tayue peugleh meulasah-meulasah mantong. Peugleh meulasah pane huköm Islam droeneuh. Peue teuma ka tapeugah nyan. Kon. Neu Saidina Umar Teungku. Saidina Umar radhiyallahu anhu neuduek droe keu Amirul Mukminin sebagai khalifah. Neuteumé yaitu ureuëng meuzina Teungku. Neuteumé ureuëng meuzina, aneuëk muda. Lam Islam aneuëk muda cambuk 100 goe. Ureuëng tuha tanom sikhan badan, rom rajam sampai mati. Dua boh sagai.